Taviyeka baranê 30,000 dînar ser bihayê bermîleka gazê zêde kirin. Li destpêka vê mehê taviyeka baranê li parêzgeha Dihokê barî û bihayê nafta spî di bazarî de bilind kir. Niha bihayê yek lîtra naftê gihiştiye 900 dînaran û bermîla gazê jî bi 200,000 dînara ye. Naftfiroş jî dibêjin qeyrana darayî û gîrobûna mûçey bazarê me îflêç kiriye. Va roja gazê giran bûyî lîtir 850 ya her panzîxana û em 200 a digehînîn gel kiriya gazê. Bi werzê gazê û dinya ber sermatî çitin. Ev sale gaz pa heta vê goyê çûye 200 e vê wê vetirê em nezanîn. Belê gel gihandina kiriya siyarî. Berî fetrekê bi 170 a bû, bi 180 a bû. Ema ve du sê rojekê çûye 200,000 a. Xwedê ne ji baranê ema baran nehatiye jî bes herê giran e. Mişkile ne ji ber baranê ye. Ticar giran dikin û ema ev e. Ne ji baranê ye. Serma nehatiye ku gaz giran bibit. Şol nîne. Ya giran e kes nakiret. Xwedê miror bela xwe ji me venaket. Ema dê hinde cara dê li vêrê bêjt em heyala seyarêt xwe rakin. Em dê çîn heqê şari'î dê ji me stînin nayê li seyarêt gazê rawestin. Ê bo babo nayêlî ma seyara ferqa seyara min û seyareka dî çi ye? Xwedanê panzînxanekê jî dibêjît naft nava Herêma Kurdistanê û Iraqê berhem têt, lê beşeka bazirganan qurixkariyê dikin û naftê embar dikin. Û her dema pêleka baranê yan sermayê hat dê bihayê naftê bilind dikin. Ya Iraqê çi tişt çi naft li derve nayêtin. Di nokê de çawa dê bihayê wê hête xwarê eger kemiyeka baş di bazarê ticarî de bîtin. Kemiyeka baş dikenin di bazarê ticarî de dê bihayê wê te xwarê bes kemiya ya kêm bîtin bihayê wê nayête xwarê dê her çî te serî. An gelek cihê ticarî hey kemiyeka baş hey di xeznê de nafiroşin heta baranek bêtin dê kêmê dikene di bazarê de dê qoxir ken ev çende jî hey xirê nakene di bazarê de. Gelek ticara hey kemiyeka baş hey nakete di bazarê de heta baraneka baş bêtin. Neçar e xelek eger serma be her baheke hebî dê kirîtin. Berhemê nefta xam a Iraqê. Rêveberiya Naft û Kanzaya li Duhokê herdem ji berpirsyartiyê reviye û xwe ji dezgehên mîdyayî dûr kiriye. Salên borî ji bilî deverên çiyayî hikûmeta Herêma Kurdistanê neft bi ser hevwelatiyan de dabeş nekiriye. Çaverê tête kirin ev sale jî bi derdê salên borî biçît û di bazarên herêmê jî de yarî bi bihayê naftê tête kirin. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.